Noas in crutzu de su 13 de friaxu duamillaedexiottu. Saludi, beni benius inghitzaus cun sa cronaca. Igrèsias, pro mori de sa siguresa, su lagu artificiali de Acuaresi at essi sboriau, fraigau a s'acabu de s'Otuxentus in su mori chi de Nebida incarrerat conca a Cala Domestica po s'abisùngiu de sa miniera, cun sa serrara in is annus noranta est serbia prus che totu po is elicòterus de s'antincèndiu. Imoi at essi su lagu at essi sboidau, aici at decìdiu s'assessorau po is traballus pùblicus, s'assessorau regionali, chi timit fortzis is sfossamentus de is annus passaus. Incarrigada de is traballus est sa sociedadi Igea. Giba, su Comunu at tentu unu finantziamentu de centumila eurus po traballus in is edifìcius comunalis. Ant a acontessi duncas ristruturatzionis e messa a norma, prus che totu, ma fintzas fràigus po aparixai servìtzius po s'utenza de sa massaria, setori de importu mannu po Giba. Tratalias mudant is oràrius de s'Ecocentro de sa bidda, de imoi in antis at essi obertu su martis a megama de is duas a is cuatru, su sàburu e su domingu a mengianu de is noi a mesudì. Sant'Antiogu, su camper Camineras lompit in Sant'Antiogu, un'ufìciu de relatas cun su pùblicu de sa Presidenza de sa Regioni Sarda chi at essi a dispositzioni de is citadinus in Pratza Italia sàburu dexesseti de friaxu a mengianu a inghitzai de is noi e mesu finas a is seti de merì e domingu a domingu dexiotu friaxu a mengianu de is noi e mesu finas a is ses de merì. Camineras est una unidadi mòbili chi lompit a nche bivit su citadinu Aici in cussu chi podit essi pentzau comente unu tour po is comunus de de sa Sardigna e tenit pròpiu s'idei de fai una comunicatzioni istitutzionali ma fintzes una possibilidadi de ascurtu de totus. Carbogna funt inghitzaus is traballus de aparixamentu de s'erba de su stàdiu comunali Zoboli de via Statzioni de mesis Su terrenu de giogu abisùngiat de essi torrau a sistemai medas is stampus e medas fintzes is tratus abui erba non de prus, irregolaridadis chi non premiterant mancu a sa scuadra puru de giogai in sa sei, aici che sa gara contra su Sant'Elena est acontèssia in su campu comunali de sa Baronia. S'interventu at essi Acabau, nant in amministratzioni, intra pagu cidas. Abarraus in Carbogna, un'atru atobiu cun sa rassigna di arti Sottosopra, s'arti in libertadi promòvia de sa truma culturali tzerriada Liberi Pensatori e aparixada in su spàtziu espositivu de su Italy Snack e Wine Bar de Viale Arsia, Su de cuatru atòbius prevèdius de sa rassegna at essi aparixau cenàbara sexi de friaxu a is seti de merì e at a sighì finas a su dus de martzu cun cuatru protagonistas nous, fueddaus de Jelmo Cara, Martino Dias, Stefano Masili e Scicanù. Abarraus ancora in Carbogna, un'atru atòbiu po sa rassigna Carbonia Scrive, cenàbara sexi de friaxu a is sesi de merì in sa biblioteca de Viale Arsia nci at essi sa presentada de su libru Vale Ermosa de Guglielmo Maccioni, cun sa proietzioni de su book trailer fatu de s'autori po s'ocasioni. E lompeus a is noas de utilidadi, Giba, funt obertas is iscritzionis a sa setzione Primavera de su Comunu de Giba po s'annu scolàsticu duamillaedexiotu duamillaedexenoi, podint essi iscritus is pipius nàscius de su primu 'e genàrgiu duamillaesexi finas a sa lòmpida de su bintotu de friaxu duamillaedexeseti. Is mòdulus de iscritzioni funt in su giassu de su Comunu o sinuncas in s'Ufìtziu Servìtzius Socialis sempri craramenti de su Comunu. Ùrtima noa de utilidadi Domunoas scadint su trintunu de martzu chi 'enit is preguntas po essi iscritus a s'albo de is assòtzius e de su volontariau po s'annu duamillaedexiotu. Is rechiestas depint essi presentadas impreendi is mòdulus chi s'agatant in su giassu internet. Custa fiat s'ùrtima noa po oi, gràtzias a totus de essi sighiu s'informatzioni in sardu in Canale Cuaranta, chi si fait prexei Si torraus a atobiai crasi. Adiosu.